זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 5 6 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס זאגט צו אייך מאיר דוד. מיר האבן א רייכן פראגראם פאר אייך היינט, מיר הייבן אן מיט אן אינטערוויו מיט גיטל שעכטער ווישוואנאט, די פארזיצערין פון דער אידיש ליגע, און מיר רעדן וועגן די ווערטער פון דער וואך וואס האט געהאט צו טאן לעצטנס מיט דעם אויפשטאנד אין רוסלאנד. און אינעם צווייטן העלפט מיר האבן א לענגערן אינטערוויו וואס מיר האבן נישט געהאט קיין געלעגנהייט צו שפילן מיט הרב יצחק קין וואס מיר האבן געמאכט פארגאנגענעם פסח. האט הנאה פון אונזער פראגראם. שלום עליכם גיטל. עליכם שלום, גוט מארגן, א גוטע וואך. זיי באגריסט גיטל, לאמיך דיך פארשטעלן, גיטל איז די פארזיצערין פון דער אידיש ליגע און איז אויך די וואס גיט ארויס יעדע וואך די בארימטע ווערטער פון דער וואך. איז גיטל, זיי אזוי גוט, אפשר קענסטו איבערגעבן אביסל פון דער געשיכטע פון ווערטער פון דער וואך און ווי אזוי דו מאכסט דאס, דיין צוגאנג. יא, זיכער. מען פארשטייט זיך דאס איז א פראיעקט פון דער אידיש ליגע, און איינע פון די צילן פון דער אידיש ליגע איז צוצושטעלן פעדאגאגישע מאטעריאלן מען זאל קענען רעדן וועגן וואס ס'לאזט זיך אויף אידיש ביים היינטיגן טאג. איז ווערטער פון די וואך האט זיך אנגעהויבן אין 2013 און ס'גייט ארויס כמעט יעדע וואך, כ'מיין עס כמעט כמעט אן אויסנאם, און אין משך פון 10 יאר האבן מיר שוין ארויסגעגעבן אן ערך אפשר מער ווי 500 רשימות. די רשימות זענען אויף פארשידענע טעמעס, צום טייל איז עס פשוט טעמעס, אינטערעסאנטע טעמעס, למשל הינט און קעץ איז אלעמאל אינטערעסאנט, רשימות וועגן טיילן פון א הויז, וואס ס'טוט זיך אין פאליטיק, די נייעסטע נייעס, לעצטנס, אין משך פון די לעצטע פאר יאר, גיבן מיר ארויס מער רשימות וועגן פאליטיק, דאס איז מיין אן אינטערעס, א פערזענליכער אינטערעס ביי מיר, און ס'איז וויכטיג, מענטשן, וואס רעדן מענטשן היינט ביים היינטיגן טאג אויב נישט פאליטיק, איז האבן מיר צוגעשטעלט פארשידענע רשימות, און לעצטנס, און געוויסע רשימות זענען מער פאפולער ווי אנדערע, מיר קריגן אן אפרוף, מענטשן שיקן אונז בריוו אין רעדאקציע, די רשימות גייען ארויס סיי צו אונזערע מיטגלידער, די מיטגלידער פון די אידיש ליגע, סיי איז עס צום האבן אויף סאציאלע מעדיע. דאס הייסט Facebook, Twitter און Instagram. וואס ס'וועט זיין מיט Twitter איז אן אנדער פראגע, אבער דערווייל האבן מיר א Twitter קאנטע. און מיט אפאר וואכן צוריק האבן מיר טאקע ארויסגעגעבן די רשימה באוואפנטער אויפשטאנד, דאס הייסט Armed Rebellion. יא, דערפאר קומט זיי עס מיר צו מוחל. רעד, ווי אונזערע צוהערער ווייסן איז דעם 23סטן יוני 2023 פארגעקומען וואס מען רופט עס אויף ענגליש Wagner Group Rebellion, וועגן דער וואגנער גרופע, א מיליטערישע גרופע אין רוסלאנד און אויפן גרעניץ פון רוסלאנד און אוקראינע, וואס נעמט אנטייל אין די מלחמה מיט אוקראינע. און פארשטייט זיך איז דאס געווען א וועלט געשעעניש, און לעצטע וואך האט אונזער שלום בענפעלד איבערגעגעבן אן אנאליז וועגן דעם, זייער אינטערעסאנט, און עס איז געקומען צו רעד אלערליי ווערטער וועגן דעם אויפשטאנד, און אייער ווערטער פון דער וואך האט איבערגעגעבן א גאנצע רשימה וועגן די ווערטער פון דער וואך, יענע וואך וואס איז געווען אין די צייט פון אויפשטאנד. אפשר קענסטו אנהייבן מיטן פארלייענען דעם משן פאראגראף, דעם אריינפיר פאראגראף וואס דו האסט איבערגעגעבן דעמאלט. יא, און דער אריינפיר פאראגראף בדרך כלל אין ווערטער פון די וואך נעמט אריין ווערטער פון די רשימה און ווי אזוי מען נוצט זיי. נו, איז עס געווען א פוטש? א בונט? א באוואפנטער אויפשטאנד? גאר א מארש פאר יושר? דערווייל איז געבליבן א שטיקל מיסטעריע ווי אזוי דער מארש קיין מאסקווע מצד פריגאזשינען און זיין באנדע לוין-זעלנערס האט זיך אויסגעלאזט אזוי. אין משך פון עטליכע שעה האט בעלארוס אויסגעהאנדלט אן אפמאך מיט פוטינען, און פריגאזשין איז אפגעפלויגן קיין בעלארוס, פאקטיש דערווייל פארשווינדן. וואס מיט פריגאזשינען וועט ווייטער זיין איז נאך א גרויסע פראגע. גוט. אפשר האסטו אליין זכרונות פון דער צייט? נו, איך שלינג די נייעס יעדן טאג, און ס'איז געווען ממש א מיסטעריע, מען ווייסט נישט וואס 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 טוט מען מיט אזא אינפארמאציע, פארוואס וואלט ער דאס געטון, פארוואס פוטין איז דער וואס וואס שטיצט אים, פארוואס וואלט ער מיט אמאל, ס'האט זיך, ס'איז געווען אזוי ווי עפעס פון א א ראמאן פון ניינצענטן יארהונדערט, מען האט נישט געוואוסט און ס'האט מיך פארכאפט. נו, מיט וואכן שפעטער ווייסן מיר דען וואס עס איז געווען, א פוטש, א באוואפנטער אויפשטאנד, א מארש פאר יושר, אדער זענען דא אנדערע ברירות? און ווי זאגט מען זיי אויף אידיש? איך ווייס, מיר ווייסן נאך אלץ נישט וואס איז געשען, וואס מיר ווייסן יא איז אז פריגאזשין איז איצט ערגעץ אין רוסלאנד, מסתמא האט ער נישט געהאט דאס רשות צוריק אריינצוקומען אין לאנד, אבער ער איז ווידער דא אין לאנד, און פוטין האט איצט אנגעהויבן א א שמוץ קאמפאניע קעגן אים, אגב, שמוץ קאמפאניע איז נישט געווען אין די רשימה, ווייל דעמאלט איז עס נאכנישט געווען, און מ'איז אריין אין זיין פאלאץ און מ'האט גע'גנב'עט, מ'האט גענומען זאכן, בקיצור, מ'ווייסט בכלל נישט וואס איז געשען. יא, און דאס וועסט מיך דארפן פרעגן אין א חודש ארום. אדער פרעגן די נייעס אנאליטיקער. איך האב גיכער ליב צו נעמען די נייעס פון ווערטער פון דער וואך. גוט, וועגן, אפשר קען מען רעדן וועגן א ווארט צוויי אין דער רשימה, דאס ווארט פוטש, איז דאס ניי אין אידיש ווי אן אינטערנאציאנאליזם אדער אלטגעזעסן? אגב, איך האב געלייענט אז אין דייטש אפילו איז דאס אליין גענומען פון אלטן שווייצער דייטש. יא, איך האב דאס עכט געדארפט אויסזוכן. ס'איז זיכער דא אין אידיש אינעם צוואנציגסטן יארהונדערט, אינעם אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט, מסתמא פארדעם. ס'קומט דרך שווייצער דייטש, אבער אידיש האט עס מסתמא פון פון דייטש, ווייל ס'איז אריין צוערשט אין סתם דייטש אין ערך דעם, כ'ווייס, דעם אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט, און ס'איז געווען דערפאר, און דאס האב איך נישט געוואוסט, אז אין דער שווייץ זענען געווען, איז געווען אויפשטאנדן אין אין די אכצן דרייסיגער יארן, ספעציעל איז געווען א בונט אין ציריך אין סעפטעמבער 1839, ציריך! אזא שטאט פון שלום, דארטן זענען געווען אויפשטאנד פונעם פאלק. כ'ווייס נישט וואס איז דעמאלט אנגעגאנגען אין די פאליטיק, אבער פון דעם האבן מיר דאס ווארט. זענען דא נייע איינסן פארן ווערטערבוך אין דעם נומער פון ווערטער פון דער וואך? ס'רוב פון די ווערטער פון דער רשימה, און ס'איז אן ערך 15 ווערטער, זענען ווערטער וואס מיר האבן שוין פון לאנג אין אידיש, און זיי געפינען זיך אין דעם ארומנעמיק ענגליש-אידיש ווערטערבוך, מסתמא געפינען זיי זיך אויך אינעם אידיש-ענגליש ווערטערבוך. ס'איז דא געוויסע אויסדרוקן וואס וואס זענען נישטא אין ווערטערבוך, למשל March of Justice איז אויף אידיש זאגט מען נישט מארש פון יושר, ס'איז מארש פאר יושר. איך האב דאס צוגעגעבן פשוט ווייל איך האב געזען אז אזוי זאגט מען אויף אנדערע שפראכן, איך בין זיכער זאגט מען עס אזוי אויף אידיש. אבער די אנדערע ווערטער זענען כמעט אויסשליסליך עקזיסטירנדיגע ווערטער. אין אנדערע רשימות זענען דא נעאלאגיזמען, צופעליג איז אין דער רשימה געווען, מיר האבן ברוך השם גענוג ווערטער פאר מלחמה ביי אידן. צום באדויערן. צום באדויערן. גוט, אפשר איז עס כדאי צו רעדן אביסל וועגן דעם ארומנעמיגן ענגליש-אידיש ווערטערבוך און וואס איז דער שייכות צווישן ווערטער פון דער וואך און דעם דאזיגן ווערטערבוך? יא, ס'איז דא א דירעקט שייכות. די אידיש ליגע האט געהאט א פראיעקט אין אנהייב פונעם איין און צוואנציגסטן יארהונדערט וואס האט געהייסן וויזמיי, ווי זאגט מען אויף אידיש? עס האט זיך געצויגן זיבן יאר, יא זיבן יאר, פון 2002 ביז 2009, און דאס האט אנגעפירט בנימין שעכטער, און ס'איז געווען אזא מין עלעקטראנישע פאסט רשימה צו געפינען נייע ווערטער. דאס יענע פראיעקט האט זיך געענדיגט, און אין די זעלבע צייט האט מען אנגעהויבן ארבעטן אויפן ווערטערבוך, דאס הייסט אינטענסיוו ארבעטן, רעדאקטירן מרדכי שעכטער'ס מאנוסקריפט מיט ארייננעמען, ס'האט געפאדערט זייער א שטארקע רעדאקטירונג, און דאס רעדאקטירן דאס ווערטערבוך האט געדויערט אן ערך 16 יאר. אין די יארן זענען מיינע קינדער געווען יונג, איז איך האב געהאט צוטריט צו אלע ווערטער, זיי זענען אלע געווען אויף מיין קאמפיוטער, און אז א קינד האט מיך געפרעגט וויאזוי זאגט מען דאס, וויאזוי זאגט מען יענץ, וואס איז נישט געווען אין א ווערטערבוך, האב איך אויסגעזוכט ביי זיך, און איך האב זיך, און מענטשן, פריינד האבן מיך געפרעגט, און איך האב זיך געכאפט אז איך ווייס נישט ווי לאנג דאס וועט געדויערן, מען דארף האבן צוטריט צו די ווערטער, איז פון דעם איז אין 2013 ארויסגעוואקסן ווערטער פון די וואך, יא ווערטער פון די וואך, און ס'איז פשוט געווען אן אופן ווי אזוי צו לערנען מענטשן ווי אזוי מען זאגט טויזנטער טויזנטער ווערטער וואס מיר האבן שוין אויף אידיש, ווער רעדט נאך נעאלאגיזמען, אבער מענטשן האבן נישט קיין צוטריט צו דעם, זיי האבן נישט קיין אידיש רעדנדיגע טאטע מאמעס וואס זיי קענען פרעגן. זיי זענען נישט סטודענטן אין א קלאס וואס זיי קענען אפשר פרעגן א לערער. איז יא, דאס איז געווען ממש אזא מין האדעווען מיט א לעפעלע אזוי צו זאגן. און וואס איז מער ווייניגער דער פראצעס טאג טעגליך צו מאכן ווערטער פון דער וואך? נו ווי געזאגט, אויב ס'האט אויב ס'גייט אין נייעס איז עס עפעס וואס וואקסט ארויס ארגאניש פון ליינען די נייעס. בדרך כלל צילעווען מיר ארויסצוגעבן א רשימה יעדן מאנטאג אדער דינסטאג. אויב עפעס טוט זיך אין אן אנדער טאג, למשל ס'איז א נאציאנאלע טאג פון, כ'געדענק נישט, מיר האבן שוין געהאט אן א שיעור אינטערנאציאנאלע טעג פון כ'ווייס נישט וואס, איז גיבן מיר א רשימה פאר יענעם אינטערנאציאנאלן טאג אין יענעם טאג, אזוי אז מ'קען רעדן וועגן דעם. אבער בדרך כלל גייט עס ארויס מאנטאג. די טעמעס זענען אפטמאל זאכן וואס געשעען ארום מיר אין דער וועלט, אויב ס'איז נישט נייעס איז עס אנדערע זאכן, אז עימיצער וואס איך קען האט געבראכן א פיס, איז געווען א רשימה ארטאפעדישע טערמינען, איז אסאך פון דעם איז ארויסגעוואקסן פון זאכן וואס איך האב ביי זיך אין לעבן אדער וואס מיר האבן אין די משפחה אדער ביי גוטע פריינד, א היימישע מקור. און דאן איז עס דער פאקט אז אלע איינסן וואס זענען נאכנישט אין ווערטערבוך גייען אריין, אדער ס'איז נאך א פראצעס אז זיי זאלן אריינגיין אין ווערטערבוך נאכדעם? מיר האבן א פראצעדור אין די אידיש ליגע אז יעדן חודש אדער צוויי גיבן מיר צו נייע ווערטער, אדער לאו דווקא נעאלאגיזמען, אבער למשל מ'ליינט די ליטעראטור און מ'זאגט אה, איך האב געזעהן אז דאס ווארט, למשל אזוי ווי דו זאגסט פוטש, ס'איז דא נאך א סינאנים, איר האט עס נישט אין ווערטערבוך, איז איך ארבעט צוזאמען מיט דזשעימי קאנוועי, און ער פירט אריין די ווערטער אינעם אנליין ווערטערבוך. דאס הייסט, דאס אנליין ווערטערבוך, וואס איז אויף English Yiddish Dictionary dot com, דאס ווערט כסדר דערהיינטיגט, און אז מיר וועלן דערלעבן א דריטע אויסגאבע פונעם ווערטערבוך וועלן די ווערטער אריין אהין, אבער דערווייל, טאג טעגליך, איז דאס אנליין ווערטערבוך דאס דערהיינטיגטסטע פון די צוויי, פונעם געדרוקטן אקעגן אנליין. גוט, איז מענטשן ווילן אוודאי וויסן ווי אזוי מען קומט צו די דאזיגע ווערטער, סיי אין ווערטערבוך סיי אין ווערטער פון דער וואך, און די וואס באקומען דאס נאכנישט אין זייערע בריוו קעסלעך, וואס וואלטסטו זיי גע'עצה'ט? איך וואלט זיכער גע'עצה'ט אז מ'זאל שטיצן די אידיש ליגע, און אז מ'ווערט א מיטגליד פאר א מינימום פון פופציג דאלער, כאטש מ'קען צאלן נאך מער, אבער אונזערע מיטגלידער זענען אונזערע שטיצער, מיר פארלאזן זיך אויף דעם, איז מ'קען גיין אויף League for Yiddish dot org און ווערן א מיטגליד, און מ'וועט אויטאמאטיש קריגן דעם בליצבריוו, די בליצבריוו יעדע וואך מיט די ווערטער פון דער וואך. און אז מען וויל קויפן דאס געדרוקטע ווערטערבוך קען מען דאס אויך געפינען אין דער קראם ביי League for Yiddish dot org, די store. און אויב מען וויל זיך פארשרייבן אויפן אנליין ווערטערבוך איז עס א יערליכע אבאנעמענט וואס איז וואס איז בכלל נישט טייער און ס'איז אבסאלוט כדאי, און דאס איז אבסאלוט אינגאנצן אביעקטיוו גערעדט, דאס קען מען געפינען אויף English Yiddish Dictionary dot com, און מען האט אפילו עטליכע, פינף דאכט זיך, אומזיסטע ווערטער, מען זאל קענען זען ווי אזוי די זאך פונקציאנירט, און דערנאך קען מען זיך פארשרייבן, און מיר האבן דאכט זיך איצט מער ווי 2000 פארשריבענע אויפן אנליין ווערטערבוך. וויאזוי קען מען געפינען די אלטע נומערן פון ווערטער פון דער וואך? אה, דאס דאס קען מען געפינען אויף League for Yiddish dot org, מען זעט קוקט אויפן מעניו אויף די לינקע זייט און מען זעט דארט א זייטל ווערטער פון דער וואך און דארטן קען מען זיי אלע געפינען. וואונדערליך. מיר רעקאמענדירן אלע צוהערער זאלן זיך ווענדן צו League for Yiddish dot org און געפינען ווערטער פון דער וואך און ווערן א מיטגליד פון דער אידיש ליגע און באקומען די ליסטע יעדע וואך. גיטל, א שענעם דאנק. א דאנק דיר. און לאמיר נישט הערן ווייטער פון באוואפנטע אויפשטענדן. מען קען האפן. מען דארף האבן בטחון. גוט. זיי מיר געזונט. זיי געזונט. פסח צייט זאל איך זאגן, מיין מאמע זכרונה לברכה איז געווען א צדקת, און זי האט אמאל מיר געזאגט, וואס האט געזאגט אין שטוב אויכעט, נאך א מזל מיר האבן א פסח, זאג איך וואס מיינסטו? זאגט זי א גאנץ יאר רייניג איך די שטוב, אבער אזוי ווי ערב פסח, אונטער די בעטן, אונטער יעדן פלאץ, א מזל מיר האבן א פסח, קען איך אויסרייניגן יעדע ווינקעלע, יעדע פלאץ, דאס איז זי געווען צופרידן וועגן פסח. און יא, און מיין טאטע איז געווען א גוטער, א גוטער טאטע און א גוטער מאן, ער פלעגט ארויסהעלפן די מאמע זכרונו לברכה יעדע זאך, מען דארף קויפן פיש איז ער געלאפן קויפן פיש, ס'איז גענוג אז דו מאכסט די פיש, ער האט געהאלפן, יעדע זאך געהאלפן, דאס איז דער עשה לעזר כנגדו, וואס די תורה זאגט, א מאן און פרוי, דאס ווען איך רעד צו young couples, ווייז איך זיי און איך זאג זיי ווייל זיי דארפן זיי לעבן צוזאמען, עס זאל זיין איינס, נישט נאר קיין צוויי. איך וויל נאך זאגן א ווארט נאר. זאג איך זיי, צוויי קערפערס דארפן ווערן איינס. זי איז אן אנדער קערפער, ער איז אן אנדער קערפער, אן אנדער, אנדערע מנהגים, ער האט אנדערע מנהגים, און געב, לייג זיי צוזאמען איינס, זייער שווער. זאגט, אבער די תורה זאגט, והיה לו ודבק באשתו, ער דארף זיין, דבק מיינט to stick to your wife, והיה לבשר אחד, ווי ווערט מען א בשר אחד, איין קערפער, האב איך זיי געזאגט, א couple. ער איז געווען פון אירופע, ער איז געקומען קיין ארץ ישראל אין אין פאר די מלחמה, און ער איז שוין געבליבן דארט, און איך האב געדאוונט ביי אים אלס אינגל האב איך שוין געדאוונט דארט אין זיין בית מדרש, נאכדעם ווען זיין טאטע איז נפטר געווארן, זיין טאטע איז דאס האט ער איבערגענומען איז געווארן רבי אויף זיין פלאץ, זיין טאטע איז געווען, ווער ס'האט נישט געהערט זיין טאטע האט נישט קיינמאל געהערט וואס הייסט אז מ'קען זינגען, ער האט געהאט א שטימע, מ'האט געקענט הערן א בלאק אוועק, אן א גארנישט, איך האב עס איך האב עס אליין געהערט, ער איז געקומען קיין ארץ ישראל, איז ער געקומען אין תש"ז, ניינטין פארטי סעווען, ער האט אינגאנצן געלעבט א האלב יאר, נפטר געווארן יונג, און ער האט געפירט א טיש, אה! איך באשרייב אים אין מיין ספר וואס איז ארויסגעקומען, באשרייב איך אים וואס וואס איך האב געזען, וואס איך האב געהערט. ער איז געווען א אויסנאם, א יחיד בדורו. זיין נאמען האט געהייסן רבי שאול ידידיה אלעזר, און ער האט געשטאמט פון רבי חזקאלע קוזמיר, א אור אייניקל. און איך פון אים אליין האב איך לאנגע ניגונים וואס קען אפשר דא אריינזינגען דאס ניגון וואס נעמט א האלבע שעה צו זינגען דאס, א לאנגע ניגונים, און די קליינע ניגונים אויכעט, יא, ס'איז אסאך צו רעדן וועגן אים, און זיין תורה, און ער האט ער ברענגט טאקע, ער האט געזאגט אין זיין ספר האב איך געזען, אז יציאת מצרים איז די גימטריא פון נעשה ונשמע, די זעלבע נאמבער, אז דער גאנצער צוועק פון ארויסגיין פון מצרים איז געווען צו נעמען די תורה, דאס איז שטאמט, די נאמבער שטאמט, יציאת מצרים, נעשה ונשמע. יא, דער רעבן, ער איז געקומען אין, פאר די מלחמה איז ער געקומען אין ארץ ישראל אויך אויף א באזוך, אין די דרייסיגער יארן האט מיר דערציילט א רב פון ירושלים, ער האט מיר דערציילט איז שוין א מעשה פון זעכציג יאר צוריק, אז ער איז געגאנגען צו זיין טיש און האט אנגעהויבן זינגען, דאס איז געווען יענע יארן, האב איך אים אנגעכאפט די האנט, זאגט ער, ס'זיצט ביי מיר א מענטש א בשר ודם אדער א מלאך, ווי קען מען אזוי זינגען? אזא שטימע האט ער געהאט, און אזוי זיס, איך האב דאך אים אויך געהערט, קיינער האט נישט געהאלפן, זיין מויל האט געזינגען א גאנצע קאנצערט, א גאנצע קווייער איז געווען ווי מען זאגט זינגען, ער האט א געוואלדיגע כח, און זיין זיין טאכטער איז געווען ביי מיר דא אין לאס אנדזשעלעס אמאל, א דרייסיג יאר צוריק, האט זי מיר געזאגט, דער טאטע, מיר האבן אמאל געגעבן א גלאז, מען האט געהאלטן דארט א האלבן רובל, רעדט פון פוילן, א מטבע אזוי ווי א האלבער דאלער, און דערלאנגט דעם טאטן, ער האט געגעבן א בלאז, א בלאז, דער רובל איז ארויסגעפלויגן, אזעלכע לונגען האט ער געהאט שטארקע, ארויסגעבלאזן, יא, און ער איז געווען מורא'דיג. קען מען דאס פארשטיין, ער איז געווען א גאון אין תורה, גאון אין נגינה, ער האט געמאכט אזויפיל ניגונים, ווען ער איז אנגעקומען אין ארץ ישראל געדענק איך, איך בין דעמאלטס אלט געווען בר מצוה, איז צוזאמגעקומען די פאר אידן, איינער האט געפירט די טיש, האט ער אנגעהויבן מיט דעם דאס, לא למעננו לא למעננו, מיט א שטארקע שטימע, אלא למענך ויבוא, ער זאגט צום רבונו של עולם, ואל תשחית וזכר, ואל תשחית, ער איז אנטלאפן פון די, ווען די דייטשן זענען אריין אין פוילן איז ער געלאפן קיין ווילנע, איז אויפן וועג, איך האב אליין געהערט וואס ער האט געזאגט, אויפן וועג האבן די דייטשן באמבארדירט מענטשן זענען געפאלן און זיי האבן געשאסן, געשאסן פון לעבן, און ער איז געגאנגען אויפן וועג, האט ער געזאגט, יעצט פארשטיי איך שוין וואס די תורה זאגט, תמחה זכר עמלק מתחת השמים, וואס איז אפמעקן עמלק אונטערן הימל, יעצט האט ער געזען זיי זענען אונטערן הימל און זיי שיסן באמבעס, אזוי האט ער געזאגט דעמאלס, ער איז אנגעקומען קיין ווילנע, ער האט זיך געראטעוועט מיט גרויסע ניסים, האט ער געזאגט ואל תשחית זכר ואל תשחית, דאס איז זיין ניגון, זכר נישט די גאנצע ניגון, בקיצור, און איך האט געזינגען לאנגע ניגונים דארט, יא. This is WUNR Brookline. שלום עליכם, this is Jamie חיימי Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די web סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM, ברוקליין, באסטאן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! אינטערעסאנט, מען דערציילט א איינער וואס איז געווען ביי זיין טיש אין ווילנע, פון ווילנע איז ער ארויס אויך מיט ניסים איידער די קאמוניסטן זענען אריין, ניין די קאמוניסטן זענען שוין געווען דארט איידער די דייטשן זענען אריין, האט ער געפירט א טיש, איז דארט געווען אסאך ליטוואקעס, זיי האבן קיינמאל נישט געזען קיין רבישן טיש, און ווען ס'איז געקומען צו די שיריים האבן אלע געכאפט, שיריים ווייסט דאך פון א רעבן, האט ער געזען זיי וואונדערן זיך וואס, רופט זיך אן איינער פון די ראשי ישיבות א ליטוואק, וואס כאפט מען, וואס כאפט מען דא? זאגט ער מען זאל וויסן דעם סוד פון שיריים הערט אויף די מלחמה, האבן זיך געוואונדערט וואס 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 א סוד איז דא, זאגט ער שיריים מיינט מען דארף יענעם אויכט עפעס איבערלאזן נישט אלעס פאר זיך, ווען די וועלט זאל דאס וויסן נישטא קיין מלחמות, מען וויל צונעמען יענעמס אויכעט, דאס איז די שיריים, די סוד, יענעם אויכט עפעס איבערלאזן. ער האט גערעדט אסאך תורה, ער האט געזינגען. איך בין געשטאנען ביי דערביי ווען ער האט געזינגען נאכער ביי זיין טיש, און געשטאנען דעמאלטס ס'איז געווען אין nineteen forty seven, ס'איז דאך געווען באלד נאך די מלחמה, געשטאנען לעבן מיר צוויי survivors פון די, אז ער האט אנגעהויבן זינגען ידיד נפש האבן זיי אנגעהויבן וויינען, ער האט געזינגען מיט אזא הארץ, און זענען ערשט געווען אונטער די דייטשן רחמנא לצלן, האבן זיי ממש אנגעהויבן וויינען, ער האט געהאט א געוואלדיגן כח אין זינגען. דאס איז געווען ר' שאול ידידיה אלעזר זכר צדיק לברכה, זכותו יגן עלינו, און מיר גלויבן דאך אין תחיית המתים, מיר גלויבן אין דעם, תחיית המתים, וועט מען זיי אלע זען נאכאמאל, איך געדענק איך בין איך האב געוואוינט אין מעקסיקא, קען איך רעדן א מינוט, האב איך געגעבן א שיעור שבת אין מדרש, מדרש רבה, איז מיר אויסגעקומען צו רעדן וועגן תחיית המתים, א גאנצע שמועס געווען, איך גיי ארויס פון די שול גייט מיר א אלטע איד, זאגט ער רבי בעקין איך וויל אייך פרעגן, איר גלייבט טאקע אין תחיית המתים? מענטשן זענען שוין פארפוילט געווארן, שוין אזויפיל יארן איז געווארן dust פון די ערד, זיי וועלן אויפשטיין אמאל, ווי קענט איר קענט נישט גלייבן? שטיי איך אין די גאס, איך גיב א קוק, דארט געווען ביימער האבן געוואקסן, א בוים, צען floor א בוים, אזוי ווי דא זעט מען אויך צען floor. זאג איך, איר ווייסט ווי אזוי דער בוים איז געוואקסן? זאגט ער, ניין איך ווייס נישט, איך ווייס ווי אזוי, אבער איר וועט מיר מודה זיין אז מען האט אריינגעלייגט א קערנדל אין דר'ערד, און פון דעם קערנדל איז געוואקסן א בוים צען floor, הונדערטער tons, like Yosemite Park, פון א קערנדל, און דו ווייסט אזוי עס האט אנגעהויבן וואקסן? דער קערנדל איז געווארן פריער ראטן פארפוילט, דעמאלטס הייבט אן וואקסן. איך וויל אייך נאר זאגן א דוגמא וואס מיינט צו זיין תחיית המתים, מענטשן ווערן טאקע פארפוילט, אבער דער זעלבער רבונו של עולם וואס האט געמאכט דעם מענטש פון ערד וועט ער זיי צוריק לעבעדיג מאכן. ער האט אים געגעבן צו פארשטיין ווי אזוי דער בוים וואקסט, און אדם עץ השדה, דער מענטש איז אזוי ווי א בוים, ער וועט אויפשטיין, און די גמרא זאגט אז די וואס זענען שוין וואס זענען קיינמאל נישט געווען דא, קומען זיי, ווערן דאך געבארן יעדן טאג קינדער, קיינמאל נישט געווען דא, איז די וואס זענען שוין געווען דא וועלן זיכער קומען נאכאמאל, אזוי זאגט די גמרא, נאר וואס מען דארף גלויבן אין דעם, דער וואס גלויבט שטייט וועט דאס זען, תחיית המתים, דארף גלויבן, די אמונה ברענגט די זאך, מיר גלויבן אז ס'וועט זיין אזוי, אם ירצה השם, און מ'וועט נאך אלעס זען, דעמאלטס זיין, כ'האב דערמאנט וועגן שבת הגדול, איין טעם איז וואס איז שבת הגדול? אין די הפטורה האט מען געליינט יעצט אז די טאג די טאג וואס שטייט דער לשון דארט די טאג וועט זיין יום הגדול והנורא אזוי שטייט דארט אז ס'וועט זיין א גרויסער טאג ווען משיח וועט קומען וועט זיין יום הגדול והנורא איז דעריבער הייסט עס הייסט עס שבת הגדול, אזוי דאס איז איינע פון די טעמים פארוואס ס'איז שבת הגדול, איז מיר דארפן גלויבן, און אז מען גלויבט ברענגט מען די זאך, זאל ער נאר ענדיגן מיט דעם וואס ס'איז געווען א גרויסער צדיק דער אוהב ישראל פון אפטע, ער ברענגט ביי נוח'ן ווען ס'איז געווען דער מבול, שטייט דארט אז רש"י זאגט נוח איז געווען מקטני אמנה, נישט קיין גרויסער גלייביגער. מאמין ואינו מאמין, אזוי זאגט רשי אין די פרשה. זאגט ער וואס איז מאמין ואינו, אדער ביסט א מאמין אדער נישט קיין מאמין, פארוואס שטייט מאמין ואינו מאמין? זאגט ער, ערקלערט דאך אזוי דער אוהב ישראל, ער האט געלעבט א 250 יאר צוריק, איינער פון די גרויסע צדיקים, זאגט ער, אמונה איז א כח פון המשכה, אז איר גלויבט 100% אין רבונו של עולם וועט אייך געבן דאס, וועט ער עס געבן, אבער איר דארפט אמונה, איר דארפט האבן אמת אמונה, אמונה. זאגט ער, נח האט געגלייבט אז דער רבונו של עולם זאגט איך וועל ברענגען א מבול, אבער ער האט מורא געהאט מיט די אמונה וועט ער ברענגען דעם מבול, אז איך גלויב אז ער וועט קומען, מיט דעם וועט ער ברענגען דעם מבול, האט ער נישט געוואלט גלויבן אינגאנצן, ער האט געגלויבט און נישט געגלויבט, אזוי ברענגט ער אין די תורה, די פשט, זאגט ער דעריבער שטייט אין די תורה, ווען ער איז אריינגעגאנגען אין די תיבה, שטייט ויסגר השם, דער רבונו של עולם האט פארמאכט די טיר, אזוי זאגט די תורה, וואס שטייט אז ער האט פארמאכט? נח איז, אזוי ערקלער איך, נח איז געשטאנען ביי די טיר, ער האט נאך געווארט אפשר וועט ער נאך תשובה טון, די לעצטע מינוט, ער האלט אפן די טיר, ווער עס קען אריינקומען, אבער ס'איז קיינער נישט געקומען, איז דער רבונו של עולם האט געדארפט פארמאכן די טיר. איז זעט מען אזוי, די אמונה ברענגט די זאך, דאס זעט מען א פאקט פון אסאך מעשות וואס דער מענטש האט הונדערטער פראצענט געגלויבט אז דער רבונו של עולם וועט עס אים געבן, איז זי געקומען צו אים. איז דאס איז די אמונה וואס מיר גלויבן, בביאת המשיח און תחיית המתים, יא. און אם ירצה השם מיר אלע זוכה זיין צו דעם נאכאמאל לשנה הבאה בירושלים הבנויה, און מיר זענען אלע געזונט, הערן בשורות טובות איינער פון צווייטן. אמן אמן. איין לעצטע פראגע, ווי האבן געהייסן אייער טאטע מאמע? מיין טאטע זכרונו לברכה האט געהייסן דוב בעריש, און מיין מאמע האט געהייסן חיה שרה. דוב בעריש בן חיים מאיר יחיאל. ס'איז יעצט געבארן געווארן מיר אפאר מאנאטן צוריק א אור אייניקל, האב איך א נאמען געגעבן נאך דעם זיידן, חיים מאיר יחיאל. און מיין טאטע האט געהייסן דוב בעריש, האט ער שוין נעמען, מיין זון דא הייסט אויך דוב, נאך מיין טאטן. און און מיין טאטע זכרונו לברכה האט געלערנט ביים חפץ חיים, איר האט געהערט חפץ חיים? האט ער אסאך דערציילט מעשיות, איך קען נישט איבערגעבן דאס, איך דערצייל עס נאר מיט מיין ספר, וואס ער האט געזען ביים חפץ חיים. און דער חפץ חיים האט אים געזאגט, ער איז געפארן קיין ארץ ישראל, איר רעדט זייער גוט, פארט ארויס רעדט צו די אידן, אזוי האט ער געזאגט צו אים, און ער איז געווען א דרשן, א מגיד, און אזוי איז ער געגאנגען, וואו ער איז געגאנגען האט ער געזאגט, מען דארף פארן קיין ארץ ישראל, ער האט גערעדט געוואלדיג, ווער עס האט אים געהערט, איך בין געווען א אינגל דעמאלטס, ווי פלעגן אים הערן אין שול, פלעג איך זיצן אויף די טרעפלעך, מען גייט ארויף צו די ארון קודש, און קיין איינער, קיין מענטש איז נישט ארויס פון די שול ווען ער האט גערעדט, אלע האבן געוואלט אים הערן, ער איז געווען פול מיט יומאר אויכעט, און אמאל איז אמאל געפארן קיין ענגלאנד, ער האט אונז דערציילט, איז האט ער גערעדט וועגן שבת, דאס איז געווען דער subject, שבת, איז צוגעגאנגען צו אים א איד, זאגט ער רבי, פערציג יאר פאר איך ארום, איך בין א salesman, איך בין נישט קיין שומר שבת, נאך אייער דרשה זאג איך אייך צו איך ווער א שומר שבת, ער האט אים געגעבן א מתנה אויכעט, איך האב אט דא די מתנה, ער האט אים געגעבן א גאלדענעם זייגער, א pocket watch, איך האב עס דא, און זיי האבן געזאגט איך ווער א שומר שבת, האט אונזער טאטע זכרונו לברכה געזאגט, ס'האט זיך מיר געלוינט צו פארן קיין ענגלאנד נאר צו מאכן איין איד א שומר שבת האט זיך געלוינט די גאנצע טירחה פון פארן, יא, ער האט געהאט א, ער האט געהאט א כח פון to influence און צו ווייזן ווי וויכטיג ס'איז צו היטן שבת. מיין טאטע איז געבוירן געווארן אין לאדזש אין פוילן, און יא, ער האט געהאט ברידער און שוועסטער, ער האט זיך געבעטן ביי זיי פאר די מלחמה, פארט פארט קיין ארץ ישראל, ווייל זיי זענען מיר געבליבן, מיין טאטע איז געווען דער איינציגער אין די משפחה געפארן, די אנדערע האבן געזאגט, יא, מיר קומען אהין אהער, ווייס איך, זענען נישט געקומען, זענען נעבעך אומגעקומען ביי די דייטשן. אלע אומגעקומען? אלע אומגעקומען, אלע ברידער, יא, און שוועסטער. עס האט זיך געראטעוועט א second cousin פון מיין טאטן, אבער די ברידער און שוועסטער זענען אלע אוועק, און זיין טאטע איז נפטר געווארן אין די געטא, אין די געטא, ער איז געקומען נאך צו קבורה, דאס איז אויך א מזל, שוין א עלטערער מענטש אבער געקומען צו קבורה דארט, איך האב באזוכט פוילן 25 יאר צוריק, האט מען מיר געוויזן דעם פלאץ, די וואס זענען נפטר געווארן אין די געטא. האט מען געלייגט, נישט געלייגט קיין מצבות דעמאלטס ווייל אונטער די דייטשן, אבער איך ווייס דעם פלאץ וואו ער ליגט. יא, דאס איז געווען, שטאמען פון א גרויסע, איך באשרייב אין ספר אונזער משפחה בכלל, וואנעט ער שטאמט פון גרויסע צדיקים, מיין טאטע, זיין עלטער זיידע, זיין, ער האט געהאט א באבע, זיסע חיה, אזוי האט זי געהייסן האט ער דערציילט, זי איז געגאנגען מיט א טלית קטן, ציצית, זי איז געווען א צדיקת, ער האט דערציילט וואס זי איז געווען, א באבע, און איך האב געזען איר מצבה, איך בין געווען אין לאדזש אין פוילן. ווי האבן געהייסן אייער טאטע'ס טאטע מאמע? מיין טאטע'ס מיין טאטע'ס טאטע האט געהייסן חיים מאיר יחיאל, און איך האב אים נישט געקענט ליידער, איך בין שוין געבארן געווארן אין ארץ ישראל, און די מאמע מאמע איז אים אוועק, זי איז אלט געווען אפשר עטליכע פופציג יאר, ער איז געווען אויפן וועג קיין ארץ ישראל, איז דעמאלטס איז זי אוועק, און זי איז געווען א צדקת, איך האב געזען איר מצבה, שטייט ביז היינטיגן טאג אין לאדזש, יא, און זי איז געווען א טאכטער פון מיינס א זיידן ר' ישראל חיים, געהייסן אויכעט קין, אבער פון א פון א פעטער, און. און ווען מיין טאטע איז נפטר געווארן אין ארץ ישראל, תשל"ו, יא, איז האט מיין ברודער זכרונו לברכה, א עלטערע ברודער איך האב געהאט, ער איז געווען א גאון, האט געשריבן די מצבה פון מיין טאטן, האט געשריבן הרב דוב בעריש, בן הרב הגדול חיים מאיר יחיאל, ער האט נישט געוויסט, ער האט נישט געקענט דעם זיידן, ער האט געשריבן הגדול. האט ער מיר דערציילט דער ברודער, ווען ער האט באקומען די מצבה, אנשטאט הגדול האט האט ער געקריצט, דער וואס האט געקריצט האט געשריבן הגאון. האט ער זיך געוואונדערט, ס'האט זיך געקריצט אזוי זאגט ער, מיין ברודער זכרונו לברכה. אפאר מאנאטן שפעטער טרעפט ער א איד וואס איז געקומען פון לאדזש, איר האט געקענט מיין זיידן רבי חיים מאיר יחיאל? זאגט ער, צו איך האב געקענט? איך בין א גאון עולם! ער האט זיך בארואיגט מיין ברודער, ס'האט זיך געשריבן הגאון. דאס איז געווען דער זיידע, מיין טאטע'ס טאטע. און אייער טאטע'ס מאמע? מיין טאטע'ס מאמע האט אויך געשטאמט, זי איז געווען עכט א צדקת, זי איז אוועק אלט געווען עטליכע פופציג יאר, זי האט געהייסן חוה נחמה. מיינס א שוועסטער, עלטערע שוועסטער האט געהייסן נאך איר, חוה נחמה. און אייער מאמע'ס מיין מאמע'ס טאטע מאמע. מיין מאמע'ס טאטע מאמע האבן געהייסן אויך פון פוילן, מיין זיידע האט געהייסן ר' אהרן ווענצלאוויטש פון קאליש אין פוילן, און די באבע האט געהייסן מלכה רחל, מיין טאכטער הייסט נאך איר, מלכה רחל, אויך געווען א צדקת, אינטערעסאנט איז דער זיידע ווי אזוי איז ער געפארן קיין ארץ ישראל אויך פאר די מלחמה, ער קומט אהיים, מיין באבע האט מיר דערציילט, און זאגט מיט א מיט א מיט א קלאפ דא פון א שטיין, א גוי האט געווארפן אים א שטיין, זאגט אים דזשיד, גיי קיין פאלעסטינע, וואס טוסטו דא, פאלעסטינע, זאגט ער צו מיין באבע, א גוי דארף מיר דערמאנען אז איך דארף גיין קיין ארץ ישראל? ס'איז א רמז פון הימל, איך גיי שוין, איז ער געפארן, און ער האט ארויסגענומען מיין באבע, ער האט ארויסגענומען די זין, מיינע פעטערס, אלע האבן געבליבן לעבן, זיי געהאט ממש די לעצטע, דאס איז געווען אין פינף און צוואנציגסטע יאר, nineteen twenty five, זענען אלע געבליבן לעבן, געברענגט קיין ארץ ישראל, און יא, און ער האט געלעבט, ער האט געלעבט דארט ביז ביז nineteen thirty nine איז ער נפטר געווארן, איך האב נאך געקענט, איך בין אלט געווען זעקס יאר. ער איז געזעסן א גאנץ טאג און געלערנט, מיין באבע איז געווען די, ער האט געהאט א קליין געשעפטעלע, ער האט געגעבן פרנסה, ער איז געזעסן און געלערנט, שטענדיג געלערנט. אין וועלכע געגנט האט איר געלעבט אין ישראל? איך האב געלעבט אין, מיר האבן געוואוינט אין ירושלים, איך האב, איך האב, מיר האבן געוואוינט אין בית ישראל, בית ישראל נאנט צו מאה שערים דארט, היינט איז דארט דא א מירער ישיבה, אין דעם ווינקל דארט האבן מיר געוואוינט, און איך האב דעמאלטס געלערנט אין חיי עולם, שטייט נאך היינט ביז היינט חיי עולם, א ישיבה, איך בין געווען א אינגל, און יא, און און נאכער ווען איך, נאכער מיין טאטע איז געווען א רב אין ירושלים עכט אין א שול דארט. אין נחלת שבעה, א געגנט. נאכער קיין פרנסה נישט געווען כמעט, איז ער געפארן קיין תל אביב. אין תל אביב האט מען געוואוינט דארט וואו דער מאזשיצער רבי איז, מען האט דארט געדאווענט, געווען א אינגל פון צען עלף יאר דעמאלטס. נאכער איך האב געלערנט אין ישיבה אין לאמזשער ישיבה אין פתח תקווה. okay, כל טוב, זייט געזונט. נאר איין לעצטע פראגע, איר האט דערמאנט אייער ספר, מזל טוב, יישר כח וואס איז ארויס אייער ספר, גיט זייט אזוי גוט דעם נאמען פון ספר און ווי אזוי קען מען דאס כאפן? דער נאמען פון דעם ספר איז יצחק ירנן, דאס וואס מ'זאגט ביי מנחה שבת, אברהם יגל, יצחק ירנן, ירנן מיינט זינגען, דאס איז דער נאמען פון ספר, יצחק ירנן. דער ספר איז נישט פארקויפט, דער ספר האב איך נאר געברענגט צו געבן מתנות. איך האב געמאכט אפאר הונדערט ספרים פון דעם, און איך גיב עס ארויס די מענטשן וואס לערנען טאקע, ווייל דער מענטש וואס לערנט נישט וועט נישט פארשטיין מיין ספר, ס'איז אויף תורה, אלץ אויף תורה. איך האף אז איר האט הנאה געהאט פון אונזערע אינטערוויוען מיט גיטל שעכטער ווישוואנאט פון דער אידיש ליגע און מיט הרב יצחק קין. מיר ענדיגן מיט א ריי לידער פון די מאדזשיצער חסידים אין דער אויספירונג פון בן ציון שענקער. האט הנאה. שראשי נמלטו, שראשי נמלטו. דוגול, דוגול מרבו אשר אבו לישועה ולרווחה. אז ציון השכונה שרי היום גאורו מהרה תהיה ויובו ים הבונים שמחו Mayonon sazayezo וימחו כי עובר רחמון נכי ימחו כי עובר רחמון יצור ספו עמלו יעלמו דבר השם אשר נאמן מקימך בתוכו ידידים בליתי חרס ידידים בליתי חרס נגין רסה יפתחו יפתחו במרץ בלי צבוחו ובלי פרץ אין יוצא ואין צבוחו החודש הזה כי לא עשה בי חוזה שומע בבית זה כל ששון וכל שמחו כל שלחתי בי לים סגולו תיתן אמת, אמת יעקב, אל תירא עבדי יעקב.